Hora samanginang pajupak kita muse di channel YouTube namion marhiti akka pikiran nami na mungkin boy pamurahok kita di jamita pertangyangan songoninang di jamita hari Minggu di parmingguon apalagi tikion pasahaton nami matuhita akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita pertangyangan ima turpuk epistel di hari Minggu 28 Mei 2020 pesta perningotan haroron itu di Parbadia, jala turpuk epistel di si, gabe jamita dihita tong di pertangyangan imana tersurat di buku ni si Samuel di sada Samuel bindu 10 ayat onom sahat ro di ayat 10 tolu. Sada Samuel bindu 10 ayat onom sahat ro di ayat 10 tolu. Songonom madidok di si tapai huti mahu jaha dihita. Jadi songgopan niton dini Jahoba maho gabe manurirangi horap dohot nasida. Jadi muba maho gabe jol mana asing. Jadi ia dung masa akatan dai tuho bahin maguru roham na jupang tangammu ai donganan ni Jahoba doho. Dungi tuat maho tu Gilgal pajolohon jala ida ma tuat peau mandapoton ho laho mamelehon akka pelean situ tungon dohot akka pelean hamauliateon ikut pitu hari lelengna pai mau muau ro mandapotoko asahu pabotohot tuho si bahenommu. Jadi dung tudal ibana laho sian lambung ni si Samuel gabi dipauba de bata marohana songgok madohot sude akatadai sadari nai aidung sahat nasida tudolok gibea idama sahoron panurirang manjupakon ibana gabi songgok maton dini debatatu ibana laos manurirangi ibana di tonga-tonga nasida alaidung diida salhud akka natumanda ibana nasai laon ibana manurirangi hape rap dohot akka panurirang gabenin nabema tudongan na ahad dona masa tu anak ni sikis dohot do si Saul hape di tonga-tonga ni akka panurirang jadi Roma alus ni nasa halak siani mandok isedoulaning amanasida alani iman jadi gabe upama dohot do si Saul hape di tonga-tonga ni akka panurirang dung mat sohot ibana manurirangi tol hasma ibana tu robeani olat ni ima sahatna naparjolo widahami dihilala bangsui dipikirin asida nunga jupang be tikina sahalak raja lahu manguluhon nasida dipikiran ni nasida pangidoan ni nasida raja na pinilit ni nasida manguluhon nasida songon bangso na asing di jamitata boido patol hasota patorangota pertikian andorak sosahatu masa tikinya karaja ima marhiti na debata sadiri manguluhon perdalanan ni nasida sahat rodi tiki partikian ni akana manguhum hakim-hakim di dok di bahasa Indonesia panguhum ima si Gideon Jepta Simpson saat Rodi Samuel baru saat matu tikion dipanggil nasida idok rohana sida ikon raja na pinilit nasida noma manguluhon nasida nakpe sasitongna na manulak debatado nasida marhite pangidoan ni nasida alai dioloi debata jala diloas debata luar biasa anggo halomoan ni rohani debatanian dangsong na ni pikiran ni nasida debata sadiri do patuduhon dalan lahom manguluhon nasida hombar tulomo ni rohana alai nungatikina dipanggil nasida sahalak raja diloas debata jala dilehon debata jala diparade debata nadumenggan jadi luar biasa taida disakap ni rohani nasida laho diuluhon sahalak raja di parade debata sahalak raja dinasida jala disuruh na posona
si Samuel laho mamiahi ibana. Jala bongot maton dini debata tu ibana. Debata sadiri doi. Ikut tahap porsiai do. Dihasitulu sadaon. Debatado tondi. Debatado nang anaki. Jadi molo songgop ton dini debata. Tu raja. Nanang sipil di ton dina sida ima si Saul. Namar lapatan. Debatasan diri do. Na songgop. Jala naman dongani. Mangaramoti. Si Saul anon nagabi raja. Manguluhon bangsoi. Isomma taida. Pandonganion ni debata. Di sommat taida dengan bahasa ni debata. Na somat sohot. Manang nama noktong. Maradopon bangsoi. Say di lehon do nadumenggan. Sian dirina. Ima dirina sadiri marhite tod di perbadia. Laho margogoihon. Laho mangalehon habisuhon. Laho paimbaruhon. Laho manguras naposona. Ala ditiki songor sahalak raja. Dang holan di bagasan politik. Hubungan antar negara siaturon ni ibana. Alai ikodohot do. Hubungan manang persauran ni bangsoi. Tu debata. Ikodohot doi siulahonon ni raja na terpilit ditiki di bangso Israel. Hubungan antar negara songon bangso na asing alai. Lebih daripada itu. Juga meningkatkan hubungan bangsa itu dengan Tuhan yang memilih mereka. Alanido di lehot debatato dina laho margogoihon si Saul. Laho paimbaruhon ibana. Laho manguras ibana asa margogo ibana. Diulaon nanang sahat tu ibana. Gabi jol mana yang baru ma ibana si Saul. Alaidang namar lapatan gabi mu baru pana. Manang gabe asing ibana sian songon jol mana asing dalam arti bentuk. Alai dibuka pikiran na gabe jol mana yang baru. Namar lapatan pikiran na yang baru. Roha na yang baru. Jala manurirangi ibana. Na makatindakon hagogoon dohot hasangapon ni debata. Ay ido ulaon niya kapanurirang. Jadi moloidok di bahasa Indonesia kepenuhan roh ninna bukan berarti siar-siaran manang songon nakirasukan. Tidak. Tetapi bersaksi menyaksikan kebesaran Tuhan. Habel gaun ni debata manurirangi. Patol hasso puji-pujian nang akka panindangion taringetu habasaron dohot habel gaun huasoni debata. Gabi asing doi mana dia dopan ni akka bangsoi naung parjolo mananda ibana. Gabi didok ma ibana rupanya dohot doi ibana panurirang. Di somma taida gogo nitod di parbadia laho paimbaruhon. Gogo nitod di parbadia laho paubahon roha. Kekuatan Roh Kudus untuk mengubah menuju pada pertobatan ataupun menuju pada sesuatu perbuatan yang seturut dengan kehendak Allah. Songgok mai tu si Saul. Di parade debatado si Saul ala godang do siadopan ni ibana ditiki-tiki naneng roh. HP pas dipilit dope ibana dia dopan di bangsoi dope ngasongon namai la ibana martabuni ibana. Nak pe saud do nian gabe raja ibana. Laho mangadopi parukilon di ngolu. Laho mangadopi hamaolon naneng si ulahonota. Dak taboto pardalanan ni ngolu. Dak taboto hamaolon naneng rotu hita. Naneng si adopatta. Alai di parade debatado hita barhite tod di perbadia asa mampu margogo. Mangadopi naneng si adopatta. Di joloan niari naneng roh. Jadi penyertaan Roh Kudus adalah satu jaminan bahwa kita dimampukan dan dikuatkan untuk menghadapi berbagai pergumulan di hari-hari yang akan datang, berbagai kesusahan di hari-hari yang akan datang, seperti apapun kehidupan di hari-hari yang akan datang. Ido hubirek kami amanginang. Songon dia pe pardalanan ngolut tadi hari yang roh.
Hita kanong porsea di parade de bata sadiri rap dohot tita marhite tol di parbadia. Asa mampu, asa margugu hita tok tong laho mangula siulaho notta di hari-hari naneng ro. Di sadarion saha ro tu pardalanan ningoluta tu tiki naneng ro. Jadi tahalatson mah hasa saur itu di parbadia. Paingot tok kita. Nunga dileho tu hita to di parbadia jala porsea hita di to di parbadia iba na margogoy ho kita. Borhat lahu mandala ninggulu si ganupare AHP namasa di hita.